meningkatkan kualiti PDP dan amalan reflektif di sekolah. Tanpa melengahkan masa, dengan segala hormatnya saya menjemput Yang Berusaha Dr. Laimang untuk menyampaikan taklimat beliau. Dipersilakan. Lain-lain yang bercakap ada yang di belakang, di depan, kan? Jadi, saya perpanjangkan saja kata penghadap oleh Tuan Guru Besar tadi. Terima kasih sekali lagi. Selamat petang semua. Cikgu Hira, penyelaras KT dan inovasi. Kita santai saja bah kan, GB? Ya, santai. Cikgu-cikgu, jangan terlampau, apa dia tu, terlampau yang kaku ah. Okey, kita santai saja. Baik, sebelum itu, kita mau tengok-tengok dulu kajian tindakan ini. Kalau berdasarkan kata laluan GB tadi, kajian tindakan itu bukan satu yang alien lah untuk guru-guru di SFX. Okey, sudah pun ada ilmu dari IPG, lagi pun ada sudah dari U, lagi pun memang sudah ada. Cuma mungkin hari ini, petang ini kita cuba bercerita sahaja dulu. Baik, sebelum itu, sebelum saya datang ke sini, masa Cikgu Hira tempa masa saya untuk ke sini, dengan izin GB, saya minta Cikgu Hira untuk draft satu instrumen untuk mengetahui tahap kesediaan dan tahap kepahaman KT dalam kalangan warga SFX. Walaupun sedikit sahaja yang merespon, tetapi saya fikir respon itu cukup untuk kita dasari kita punya taklimat pada petang ini. Jadi saya bentangkan dululah apa itu dapatan. Baik, soal selidik, mini soal selidik yang telah diedarkan oleh Cikgu Hira itu, kalau saya tidak silap dalam analisis saya, dia ada enam aspek lah. Enam aspek, termasuklah juga maklumat responden, tahap pengetahuan, kemudian pandangan guru terhadap KT, kemudian penglibatan guru dalam KT, dan cabaran melaksana KT, cadangan penambahbaikan, dan akhirnya bentuk sokongan yang diperlukan oleh warga SFX sendiri dalam hal melaksanakan ini kajian tindakan. Baik, bila saya intai-intai dan saya cuba analyse apa yang terdapat dalam mini kajian itu, mini soal selidik itu, saya dapati warga SFX ini tiadalah juga yang terlalu novice bah kan. Paling pun 5 tahun dan ke atas. 5 tahun dan ke atas, guru-guru sudah jadi, apa, pendidik. So, kalau bilang ada yang terlampau baru lagi, saya tidak dapati dalam respon itulah. Okey, sebab maklumat responden pun ada diambil. Baik, jadi, berdasarkan aspek-aspek yang terdapat dalam mini soal selidik itu, tahap kefahaman dan kesediaan laksana kajian tindakan dalam kalangan warga SFX tu terdapat beberapa faktor yang perlu ditambah baik, sebagaimana juga yang dikatakan oleh GB sebentar tadi. Jadi, ini saya punya dapatan lah, ya, berdasarkan soal selidik itu. Yang pertama, pemahaman terhadap konsep KT itu sendiri perlu ditelusi lagi ataupun dimurnikan lagi dalam kalangan warga SFX. Kemudian, tata laksana kajian tindakan itu pun perlu mungkin kita bicara lagi terperinci, dan akhirnya implikasi laksana kajian tindakan itu terhadap, satu, prestasi sekolah ataupun reputasi sekolah, kedua, terhadap guru itu sendiri, dan ketiga, murid itu. Serta semua ketiga-tiga ini perlu lagi lah saya dapati memang perlu didalami lagi lah untuk warga di sini. Okey, so kita tengok, untuk aspek pandangan guru terhadap kajian tindakan, ada tiga soalan yang dikemukakan di sana. Pertama, apa implikasi kajian tindakan itu terhadap prestasi pelajar? Kemudian, apa implikasi terhadap peningkatan profesionalisme guru sekiranya guru itu laksana kajian tindakan? Dan yang ketiga, wajarkah tidak kajian tindakan itu diamalkan? Itu tiga soalan yang ada dalam mini soal selidik itulah. Dan saya agak terkedu sedikit sebab lebih daripada 10 orang yang terlibat dalam merespon instrumen ini, tidak ada respon bagaimana kajian tindakan ini dapat membantu pencapaian pelajar. Okey, jadi data tidak membohongi kita. Saya present apa yang saya dapati, saya tidak tambah dan saya kurangi. Okey, jadi di sini bantu pencapaian murid tidak ada respons. Itu saya tidak paham kenapa, tapi mungkin ada justifikasi lah. Sebab itu bahagian yang di depan tadi itu, konsep pemahaman terhadap kajian tindakan itu saya kata perlu didalami lagi. Okey, itu mungkin ada relate dengan respon, tiada respon dalam hal memperkatakan apa relate kajian tindakan dengan prestasi pelajar. Okey, dan yang kedua, di sini tingkatkan profesionalisme guru, ada lapan dalam kalangan itu memang responnya menyedari bahawa kajian tindakan itu ada implikasi terhadap peningkatan profesionalisme lah. Kemudian yang ini, yang wajar ke tidak kajian tindakan itu diamalkan, walaupun sedikit tetapi ada isu yang mengatakan bahawa tidak wajar. Okey, nanti saya bagi tengok respon ini kenapa tidak relevan kita terima. Okey, baik. Nasiblah saya tidak minta nama, kan? Okey, tidak apa. Tapi itu memang etika dalam menyebarkan soal selidik lah. Sepatutnya kita tidak perlu minta nama. So, kalau ada nama, segan tu nanti bagi tahu yang telus. Okey. Jadi itu, terima kasihlah Cikgu Ira kerana menepati ciri-ciri menyebarkan soal selidik. Okey. Baik, apa lagi ya? Penglibatan guru, kita tidak perlu cakap lagi sebab tadi sudah GB cakap memang ada penglibatan. Kemudian, kita tengok kebanyakan mengatakan cabaran dalam hal melaksanakan KT itu ialah berkaitan dengan masa. Berkaitan dengan masa dan juga beban tugas sedia ada. Itu dia punya cabaran lah, cabaran melaksana. Jadi, cadangan penambahbaikan KT, satu tu berkaitan dengan masa juga, kemudian inject dengan kemahiran melaksana KT yang lebih efisien lah dan tidak memberi bebanan kepada guru. Okey, dan akhir sekali, bentuk sokongan yang diperlukan, ini adalah respons terbuka. Terima kasih juga kerana ada yang merespon di sini. Ada yang cakap, peruntukan masa, kurangkan beban tugas itu diperlukanlah. Tapi yang ini, kalau kita minta kurangkan beban tugas, barangkali KPM yang perlu turun di sinilah, kan? Okey, jadi itu serba sedikit kita punya data, sandaran kita, kenapa kita perlu laksana KT di sekolah ini. Okey, kita punya sandaran sedikit lah. Kemudian, baik, kita stop dulu yang itu. Kita stop dulu yang itu. Mari kita tengok apa ChatGPT cakap tentang kajian tindakan. Baik, semua kasi keluar handphone dulu. Ada smartphone bah, kan? Mari kita bercakap-cakap dengan si ChatGPT dulu. Baik, ikut prompt saya. Tulis sini prompt. Relevankah lagi laksana kajian tindakan pada zaman AI ini? Relevankah lagi laksana kajian tindakan pada zaman AI ini? Sudah? Kenapa? Okey, saya ulang lagi. Relevankah lagi laksana kajian tindakan pada zaman AI ini? Kenapa? Klik hantar sama ChatGPT. Bagi tahu saya apa respon dia. Sudah dia respon kah? Sudah. Baik, siapa volunteer boleh baca apa si ChatGPT cakap? Jawapan ringkas saya, bukan sekadar relevan, malah lagi penting sekarang. Sebabnya AI tak gantikan guru, tapi bantu guru buat keputusan lebih bijak. Jom, saya cerita santai-santai sikit. Ada lagi dia punya sebab-sebab kan. Adakah yang songsang dia punya jawapan? Yang dia punya AI mungkin dia sudah kasih tahu di sana dia punya, apa, di identiti dia itu kan, di personalize dia itu sudah dia bagi tahu, "AI, kau mesti kasih senang hati saya saja." Jadi AI pun akan bagi jawapan yang bikin senang hati saja. Tapi saya punya ChatGPT saya sudah bagi tahu, no sugar coating. Jadi dia akan bagi jawapan sama ada dia sakit kah, tidak kah, memang dia terus bagi jawapan. Cuba kamu pergi di personalize itu kan, kamu kasih personalize dia macam itulah, supaya dia tidak temberang bagi respon. Okey, begitu. Saya buat saya punya ChatGPT begitu, AI saya begitu. Jadi kadang-kadang kami bergaduh sama itu AI. Kadang-kadang dia cakap saya juga, "Kau tidak pandai lah." Sebab saya sudah cakap, jangan berselindung kan. Okey, jadi saya punya AI, saya punya ChatGPT cakap, dia bilang, "Iya, kajian tindakan," dia bilang kan, sangat relevan. Macam cikgu punya tu juga tadi lah. Okey, mungkin Cikgu Hera lain dia punya respon. Ya, kajian tindakan masih sangat relevan kerana masalah bilik darjah semakin kompleks. Yang kedua, AI tidak menggantikan refleksi profesional guru. Yang ketiga, kajian tindakan plus AI lebih berimpak. Selari dengan keperluan KPM dan profesionalisme guru. Lima, AI perlukan data sebenar, kajian tindakan menyediakannya. Okey. Sama lah tu kan, tidak dapat deny lah kan, memang perlu. Yang kedua, kita tengok dulu, mana tahu berbeza-beza kita punya respon. Apa faedah kepada guru jika melaksanakan kajian tindakan? Apa faedah kepada guru jika melaksanakan kajian tindakan? Soalan sama juga, Bu. Saya sama juga. Okey. Baik. Saya pasti semua dia cakap positif bah kan. Bagi faedah pada guru dia bilang. Okey, kita tidak puas hati lagi, kita lancang lagi sama ChatGPT. Kita cakap lagi. Apa kesan jika guru tidak laksana kajian tindakan? Bagi bukti empirikal bilang. Jangan main-main sama si ChatGPT. Kasih tahu dia, apa kesan jika guru tidak laksana kajian tindakan? Bagi bukti empirikal bilang. Cuba tengok apa dia jawab. Okey. Apa kesan jika guru tidak laksana kajian tindakan? Bagi bukti empirikal. Sudah dia jawab kan? Okey, antara lain dia jawab saya, ChatGPT atau AI saya jawab, dia bilang, jika guru tidak melaksana kajian tindakan, dia bilang, guru lebih cenderung buat keputusan PDP tanpa bukti pendidikan. Itu dia cakap lah. Jika guru tidak aktif melaksanakan penyelidikan amalan sendiri, kompetensi guru akan jadi stagnan atau tidak ada perkembangan lah. Itu antara lain. Adakah yang bercanggah dengan apa yang ChatGPT saya cakap? Cikgu Hera menggeleng. Artinya Cikgu Hera sama, apa, AI Cikgu Hera sama dengan saya. Kan Cikgu Hera? Okey. Kita buat satu lagi. Ini kita tengok. Mana tahu ChatGPT temberang? Bagi saya satu bukti kajian tindakan yang telah dilaksana. Tulis dulu. Bagi saya bukti satu kajian tindakan yang telah dilaksana. Telah dilaksana. Noktah. Bagi saya satu bukti kajian tindakan yang telah dilaksana, noktah. Kajian itu memberi implikasi kepada kecemerlangan pelajar. Kajian itu memberi implikasi kepada kecemerlangan pelajar dan peningkatan kualiti PDP guru. Beri implikasi kepada kecemerlangan pelajar dan peningkatan kualiti PDP guru. Peningkatan kualiti PDP guru. Beri nama pelaksana dan di mana. Beri nama pelaksana dan di mana. Beri nama pelaksana dan di mana. Sudah dijawab kan? Okey, sudah dijawab kan? Okey, jadi kalau tempat saya dia bagi bukti, dia bagi nama. yang sudah melaksana. Dia bagi lagi tempat universiti apa yang sudah laksana, dia bagi lagi mata pelajaran apa, kajian tindakan yang dilaksanakan dan apa implikasi dia terhadap pelajar dia. Okey. Satu lagi persoalan guru, kenapalah kalau saya tidak buat kajian tindakan? Tiada juga apa-apa sama saya, tiada kaitan dengan hakiki saya. Itu pun boleh tanya dengan ChatGPT, kamu tanya, betulkah kajian tindakan itu ada kaitan dengan kenaikan pangkat ataupun ada peluang untuk memohon sesuatu yang lebih baik daripada apa yang saya ada sekarang kalau saya laksanakan kajian tindakan? Contohnya guru cemerlang. Boleh tanya begitu juga. Okey. Selepas dia bagi respon, kamu tanya lagi. Bagi dia instrumen. Bagi dia instrumen ataupun kasih tengok siapa orang. Kalau mau apply apa, kenaikan pangkat itu ataupun mau apply guru cemerlang itu, betulkah ada ruang untuk mau kasih tahu itu kajian tindakan? Betulkah itu kajian tindakan itu boleh support saya punya permohonan? Nah, tanya dengan si ChatGPT begitu. Dia akan bagi. Dia akan bagi tahu tu. Ini dia punya borang, dia bilang. Borang itu siapa yang kasih keluar? Tanya dia sampai kamu puas hati. Nanti dia bagi sumber. Begitu. Okey, saja kita berchat dengan ChatGPT. ChatGPT juga sudah memberikan penjelasan sama kita macam mana kepentingan kajian tindakan itu, macam mana dia memberi implikasi kepada peningkatan profesionalisme guru dan juga kecemerlangan prestasi pelajar. Baik. Hari ini saya mau cakap begini saja. Sebab Cikgu Hira bilang, bagi satu yang buat guru ini in love dulu dengan kajian tindakan. Jatuh cinta dulu dengan kajian tindakan. Artinya, kita buat satu yang paling mudah. Kalau saya bagi tahu, sebab akhirnya kita mau buat kompilasi bah kan, GB, berapa tempoh yang GB bagi sama guru-guru ini supaya ada hasil, apa, di-compile itu kajian tindakan? Kalau saya, boleh juga 1 tahun. Hujung tahun inilah, ya, maksudnya. Hujung tahun ini ada. Okey, jadi proses itu yang sangat penting. Thank you, GB. Respon itu, apa, sejuk hati kita dengar lah kan. Okey, sebab untuk melaksanakan kajian tindakan ini dan membudayakan kajian tindakan itu dalam kita punya diri, itu proses itu memang perlu sebati dulu dengan kita lah. Dan sebenarnya kita ini adalah pelaksana-pelaksana kajian tindakan. Cuma saja kita kurang mendokumentasikan apa yang kita laksana. Sebab ada saja isu dalam PDP kita, kita akan berfikir macam mana dia punya intervensi, bahkan macam mana mau mengatasi. Dan itu sebenarnya kajian tindakan. Okey, cuma kita selama ini tidak kasih dokumentasi, jadi hilang begitu saja kita punya langkah sebelum-sebelum ini untuk mengatasi masalah yang ada dalam kita punya PDP. Itu satu, guru memang pelaksana kajian tindakan. Sebab itu, kalau kita cek dalam PPPM yang sudah lalu, 2013 dan 2025 itu juga secara langsung ada mengatakan bahawa pentingnya penyelidikan itu untuk kita punya profesionalisme itu senantiasa ada dia punya perkembangan. Dan yang sekarang ini pun RPN, Rancangan Pendidikan Negara itu 2026-2035 juga ada mengatakan bahawa betapa pentingnya penerusan penyelidikan dalam peningkatan profesionalisme kita. Okey. Jadi itu semua memberi gambaran ataupun ciri utama yang terdapat dalam kajian tindakan. Okey. Jadi persoalan kita ialah begini, adakah semua guru ini perlu buat kajian tindakan? Adakah semua guru perlu buat kajian tindakan? Dan adakah setiap kali, macam mana sebenarnya situasi baru kita lakukan kajian tindakan? Ha, begitu. Jadi kalau tengok, Cikgu Hira kasih scroll. Okey. Kita tengok di sini ya. Kriteria yang perlu kita lakukan kajian tindakan. Tidak semua situasi itu kita perlu laksanakan kajian tindakan. Kajian tindakan hanya perlu dilakukan sekiranya satu-satu isu itu berlaku secara berlarutan. Okey, contohnya, untuk HEM, berlarutan itu dia punya itu reputasi pelajar tidak hadir ke sekolah melebihi puluh-puluh orang dalam sehari. Jadi berlarutan itu saja. Macam-macam kaedah sudah dilaksana, tapi berlarutan juga. Itu perlu penyelidikan, perlu dilakukan penyelidikan. Okey, begitu juga dalam kita punya PdP. Kalau kita mengajar satu-satu topik, malar lebih daripada separuh pelajar tidak faham apa yang kita ajar, itu perlu penyelidikan. Penyelidikan apa yang menyebabkan pelajar itu tidak faham topik yang kita ajar. Okey, boleh faham ah? Satu lagi keadaan selain daripada itu, pelajar tidak menguasai, satu lagi keadaan, katalah kan kita punya sasaran tidak pernah tercapai. Contoh kita sasarkan, tahun ini kelas saya mesti dapat, jumlah pelajar yang dapat TP6 itu melebihi 10 orang ataupun 10% daripada jumlah keseluruhan pelajar saya. Tapi malar tidak mencapai. Itu perlu buat kajian tindakan. Apa yang menyebabkan sasaran itu tidak tercapai? Adakah disebabkan faktor pelajar ataupun disebabkan oleh faktor kaedah kita menyampaikan pengajaran dan pembelajaran itu? Okey, setakat ini ikut saya kah? Okey, eh? Boleh, ya? Boleh faham, ah? Jadi, hanya isu kritikal sahaja yang memerlukan kita melaksanakan kajian tindakan. Bukan, jangan juga sikit-sikit kajian tindakan. Okey? Itu yang menyebabkan guru terbeban itu. Okey? Jadi, sudah cakap tadi, jelas tadi kan? Yang berlarutan, begitu kejadian dia. Saya risau pula bila dia punya ciri-ciri begitu itu, nanti kan semua-semuanya mengaku, "Ih, tidak ada yang berlarutan kalau saya, semua dapat diselesaikan dalam jangka masa yang begitu." Begini, itu pun perlu kajian tindakan juga. Macam mana dapat diselesaikan dengan begitu mudah? Apa kaedah yang digunakan oleh guru sehingga isu itu dapat diselesaikan begitu mudah? Okey? Begitu. Okey? Baik. Kemudian saya cakap saja dulu, ah. Kemudian, ada lagi soalan dia begini. Perlukah teori ataupun model kalau kita laksanakan kajian tindakan? Tidak wajib dalam kajian tindakan. Tetapi kita pegang model Kemmis and Taggart. Pelopor, dia itu ialah pelopor kajian tindakan. Apa dia punya titran itu? Perancangan, tindakan, begitu yang begitu kita saja kan. Nanti kamu cek Kemmis and Taggart. Okey, itu model kajian tindakan. Nanti dia akan kasih muncul itu. Itu saja model yang kita gunakan pun sudah cukup. Tidak perlu pergi teori-teori lain sebab kajian tindakan bukan membuktikan teori. Kajian tindakan itu ialah lebih kepada menambah baik kita punya amalan sendiri. Baik. Okey. Jadi, untuk warga SFX, peringkat awal dan kita kasih formaliti sama sahaja dia punya format peringkat awal. Sebelum saya pergi terus kasih tengok macam mana kasih dokumentasi, ya. Sebenarnya saya ada model. Model yang saya sudah ketengahkan di, saya sudah cerita juga kan hari itu macam mana kajian tindakan ini, macam mana model itu sudah melalui proses-proses dia, peringkat daerah, peringkat negeri dan seterusnya peringkat kebangsaan. Peringkat negeri tiga kali memenangi pingat emas, peringkat kebangsaan, saya terus bawa pergi peringkat kebangsaan pada tahun 2023 di Kuching, dan sana juga dinilai emas. Model itu saya namakan model ARM ataupun Action Research Mapping. Okey, dan memang sangat mudah sebab bila peringkat dokumentasi nanti baru saya kasih paham guru-guru di sini macam mana mau kasih dokumentasi itu secara sistematik. Untuk peringkat awal kita guna itu saja 3I. Format 3I. Cuba. Terus. Yang ini. Template 3I. Apa itu 3I? Isu, intervensi, impak. Itu saja dulu. Apa isu kamu, apa intervensi yang sudah kamu lakukan, kemudian apa dia punya impak. Tidak payah fikir apa, tidak payah fikir banyak-banyak dulu. Ini saja dulu. Okey, ada isu, ada cara kamu mau intervene dia, intervensi ataupun langkah mengatasi, kemudian apa impak dia setelah dilaksanakan. Okey, ini saja dulu fikir, paling mudah. Paling mudah lah ini, 3I. Okey, boleh? Boleh ya? Baik. Kalau ikut saya, saya punya taklimat untuk memudahkan, bolehkah kita pasang sudah lampu? Kalau ikut saya, taklimat untuk KT petang ini, saya mau stop di sana saja dulu. Sebab kan bilang tadi tu kan kita mau supaya in love dulu bah kan. Kamu jatuh cinta dulu. Menarik kah tidak itu kajian tindakan tu sebenarnya? Kamu apa, bergaduh dulu sama si ChatGPT, apa bah kesan dia kalau, apa bah saya punya faedah kalau saya dapat, kalau saya buat begini. Okey. Dan ini dululah. Paling mudah lah ini. Ada isu, ada intervensi, ada impak. Ini saya mau tengok. Ini saya mau tengok macam mana guru kenal pasti isu dan macam mana intervensi yang dilaksanakan dan apa impak dia kepada pelajar. Inilah inti sebenarnya kajian tindakan. Selepas itu nanti saya touch up lah macam mana supaya dia boleh diangkat sebagai satu penulisan yang bertaraf ilmiah. Boleh? Okey. Jadi, saya buka untuk persoalan dulu. Mana tahu ada soalan-soalan selagi saya di sini sebelum saya balik ke office. Okey. Boleh, boleh. Oh, sudah kumpul soalan. Ya. Bagus. Ada 10. 10. Okey. Kita pergi satu-satu. Ini? Iya. Okey. Yang pertama, saya percaya banyak kajian tindakan telah dilaksana sebelum ini. Jika ingin merujuk kajian tindakan terdahulu, di manakah sumber rujukan tersebut dan bagaimanakah caranya? Sudah dijawab tadi kan? Sudah dijawab tadi. Okey. Tulis saja dengan ChatGPT, jangan kasi alang-alang dia, minta terus tahun dia kalau dia boleh. Minta tahun dia, siapa penulis dia, apa tajuk dia. Dia akan bagi. Okey, kalau saya begitulah saya bertanya dengan dia. Kalau kamu bagi yang surface sahaja, memang dia akan bagi jawapan surface sahaja tu. Okey, paling cantik lagi, kan Cikgu Mus tulis dalam kamu punya personalize itu, personal kamu itu dalam ChatGPT itu kan, di setting itu, kasi set yang kamu tidak mau jawapan yang surface sahaja. Kamu mau yang detail dan tiada sembunyi-sembunyi punya. Okey, jadi dia akan bagi begitulah. Okey, yang itu sudah. Adakah kajian tindakan ini keperluan perkhidmatan? Sudah, ini pun sudah dijawab, bah? Ya. Sudah terjawab tadi juga. Kalau kamu tengok buku manual kajian tindakan oleh EPRD, itu Perancang Dasar Pendidikan, edisi ketiga yang lama sudah dikeluarkan, 2008 dikeluarkan, memang ada di sana dikatakan bahawa kajian tindakan ini sebenarnya sebahagian daripada budaya sekolah. Bukan benda yang one off. Dia sebahagian budaya yang perlu dilakukan di sekolah. Begitu. Sebab kita memang penyelidik bah. Kita memang ahli fikir. Tiadalah guru yang tidak berfikir macam mana mau menolong dia punya pelajar untuk ni kan. Kalau ada masalah, adakah yang kasi tinggal begitu saja? Biarlah kau tahu lagi, dia bilang. Bukan dia cakap itu kalau begitu kan. Guru silat tengah itu lah. Habis kalau guru silat dia takut saja kena topel kan. Awas. Reflect diri. Okey. Baik. Bolehkah satu masalah yang sama dikaji oleh beberapa guru dalam panitia yang berbeza? Okey. Cantik ni soalan. Bolehkah satu masalah yang sama dikaji oleh beberapa guru dalam panitia yang berbeza? Boleh, tapi pastikan itu berlaku di dalam kelas kamu. Kamu tidak boleh pigi kaji kelas orang lain yang kamu tidak mengajar. Sebab dasar dia ialah kajian tindakan itu ialah amalan penambahbaikan amalan sendiri. Jadi yang pandai-pandai kamu pigi kaji masalah orang lain, kenapa? Busybody. Okey. Yang relate dengan kamu saja. Begitu. Boleh. Adakah saya menjawab? Betul, menjawab. Okey. Baik, yang keempat, adakah masalah murid yang melibatkan bilangan kecil sesuai untuk kajian tindakan? Sesuai. Ini masuk dalam kajian kes. Lagi in-depth. Seorang pelajar pun yang bermasalah stagnan, yang tegar tu kan, pun boleh dibuat kajian. Sebab kita punya dasar pendidikan, tidak ada seorang pun yang tercicir dari, Boleh. Kalau apa, kajian ilmiah pun begitu juga. Kadang-kadang ada kawan saya dulu kan, dia buat PhD dia, kecemerlangan seorang ketua organisasi, dia buat kajian tentang macam mana itu JUSASI itu ada kaitan dengan kecemerlangan organisasi. Jadi dia buat satu orang pengetua saja, tapi PhD. Begitu in-depth dia mendalami macam mana kita mencemerlangkan organisasi. So, kalau tanya saya, masalah yang melibatkan bilangan kecil, saya untuk buat kajian tindakan, susah, kenapa tidak? Ya. Kajian tindakan tidak menuntut banyak pelajar yang bermasalah baru kau mau buat kajian tindakan, tidak. Okey. Begitu. Boleh, ya? Okey, kemudian yang kelima, bagaimana menentukan fokus kajian supaya tidak terlalu luas atau terlalu sempit? Bagaimana menentukan fokus kajian supaya tidak terlalu luas atau terlalu sempit? Apa maksudnya ni? Apa maksudnya ni? Iya. Mungkin maksud dia, mungkin dia yang pandai-pandai kalau nda paham. Tajuk dia yang kali. Itu saja. Okey, okey, okey. Tajuk dia, tajuk dia. Dia tidak mau. Tajuk dia. Sampai mana? Yang mau narrow down dia punya. Okey. Pemilihan dia punya utama. Keutamaan. Utama, yang utama. Okey. Nanti dalam model saya itu, bila kita membentuk tajuk kan, bila kita membentuk tajuk ataupun menentukan apa isu, tajuk sahaja pun sudah memerincikan sebenarnya fokus kajian itu secara terarah. Contoh, tajuk itu mesti kandungan dia ada isu, ada sasaran, ada kaedah. Tiga itu benda. Jadi bila ada isu, apa isu dia? Tidak paham, tidak paham apa? Apa yang dia tidak paham? Dia tidak tahu menulis Z. Dia tulis Z, J. Katakanlah begitulah. So, itulah fokus dia. Okey? Boleh? Maka kalau yang umum ini yang begini, pelajar tidak memahami topik. Kemudian dia letak tu topik, apa aspek apa yang dia tidak paham? Takkan keseluruhan topik itu dia tidak paham. Mustahil lah juga kan. Dungu juga mengajar, semua topik dia tidak, keseluruhan topik itu dia tidak ni, tidak paham. Subtopik saja, bahkan unit kecil itu sahaja. So, yang itu kasih fokus. Okey? Bolehkah? Boleh. Ini juga orang tua bercakap. Okey. Baik. Sebelum itulah, dalam unit saya, unit sains sosial, kami ada tiga orang. Semua kami adalah ibu-ibu. Bila ibu, dia adalah wanita. Betul kan, Cikgu Hera? Saya selalu menggelar diri saya orang tua. Sebab saya lah yang paling tua dalam kami tiga orang lah. Terus kawan saya cakap, "Saya tidak suka bah doktor kasih gelar diri doktor orang tua." Jadi, diorang bilang Kak Long. Okey lah, Kak Long. Okey, kita sambung. Berapakah tempoh intervensi yang sesuai bagi satu kajian tindakan di sekolah rendah? Baik, berapa tempoh intervensi yang sesuai bagi satu kajian tindakan di sekolah rendah? Baik, ini tidak ada tempoh rigid, sama ada sekolah rendah ataupun sekolah menengah, dia bergantung kepada kita. Dia bergantung kepada intervensi yang kita laksanakan. Tetapi kalau dia berlarutan, itu bukan kajian tindakan lagi. Dia melengah-lengahkan saja. Jadi, biasanya kalau kita mengajar satu topik itu, berapa tempoh yang kita gunakan untuk menyelesaikan satu topik? Kebiasaannya berapa tempoh? Cikgu Ira? 1 hingga 2 minggu. 1 hingga 2 minggu. So, kajian tindakan pun begitu juga. Nah, 1 hingga 4 minggu. Yang paling lama 4 minggu. 4 minggu itu sebulan, kan? Nah, so, kalau sudah berbulan-bulan, untuk kau tengok macam mana kau punya perkembangan itu, ada lagi isu lain yang akan tertambah. Okey. Ikut itu pace itu pelajar juga. Okey, kalau pelajar itu cepat recover dengan dia punya isu berdasarkan intervensi yang kita laksanakan itu pun, dia akan menambah kita punya tempoh pelaksanaan itulah. So, pemerhatian sahaja pun sudah makan berapa masa. Jadi kalau saya, yang saya sudah cuba, tempoh dia memang dalam 4 minggu begitu kita boleh nampak sudah progres dia. Tapi pernah juga saya bimbing guru untuk laksana kajian tindakan di SK Kelampun. Dahululah, dulu 2018 begitu. 2018 saya masuk di sana dan ini guru memang ada dia punya masalah. 19 orang pelajar dia tidak menguasai, tidak buka mulut untuk membaca. Itu diambil 4 bulan, 4 bulan untuk laksana. Dan akhirnya berjaya kaedah dia untuk meraih kesemua 19 orang pelajar itu buka mulut untuk membaca. Dengan kaedah apa? Dia tackle apa yang pelajar tu suka. Pelajar suka menyanyi. Jadi dia buat itu perenggan itu dalam bentuk nyanyian, lagu. Itu dia punya kaedah. Jadi dia, itu yang saya cakap, nyala kabe. Dia punya tajuk tu. Nyala kabe dia bilang, nyanyilah kalau berani. Itu. Okey. So, sesuai tindakan di sekolah rendah itu dia, saya cakap tidak ada rigid, ya. Tidak ada yang rigid. Tapi jangan juga terlampau lama lah. Okey. Tujuh, adakah intervensi perlu baharu atau boleh guna kaedah sedia ada yang ditambah baik? Berapa kali intervensi perlu dijalankan untuk dianggap sah? Okey, yang ini pun dia, kalau ikut model CAMHS tu kan, dia punya kitaran itu ada empat kitaran itu. Cuba kamu Google dulu, model kajian tindakan CAMHS yang tadi. Dia punya kitaran. Model kajian tindakan CAMHS yang tadi. Ada tu dia dimulai dengan perancangan, kemudian mengenal pasti isu, kemudian kamu rancang tindakan. Itu saja kitaran dia. Kalau kamu laksana kitaran pertama, selesai, selesailah. Kalau dia ada masalah lagi, sambung lagi. Sambung lagi. Mula lagi. Mula lagi. Mula lagi, tapi kaedah yang berbeza. Sebab takkan mau ulang kaedah yang sama. Sudah kau tahu dia gagal bah yang kaedah yang kitaran pertama itu, mau juga paksa kaedah yang sama. Tukar kaedah. Begitu. Boleh? Baik. Boleh guna kaedah sedia ada yang ditambah baik. Ada penambahbaikan, boleh. Boleh cuba. Nah, contohnya tadi kan kita laksana, mungkin kita guna kaedah apa? Kaedah lagu tu lah. Lagu tu, tapi masih lagi ada pelajar yang, masih lagi pelajar itu tegar tidak paham. Takkan kita paksa dia lagu lagi kan? Kita tahu sudah kaedah lagu itu tidak berjaya. Kita tambah baiklah. Kaedah plus lakonan barangkali. Nyanyian plus lakonan barangkali kan? Nah, lebih kurang begitulah. Boleh. Boleh, tiada masalah. Okey. Bolehkah kajian dibuat secara kolaboratif sesama panitia? Boleh. Boleh. Tapi dengan syarat mengajar mata pelajaran yang sama dan pelajar yang sama. Jangan yang berbeza-beza, sebab macam mana tu dibuat secara berkolaboratif? Apa maksudnya? Minta contoh dalam meningkatkan bacaan Iqra murid, murid yang sama. Kan pengumpulan data tu dia mungkin dua orang guru kolaborasi. Guru yang sama lah. Guru yang sama. Guru yang sama untuk satu kelas. Oh, guru yang mengajar sama dalam kelas yang sama. Boleh? Boleh. Jadi kira dua orang punya pelaksana dia dua orang lah. Iya. Nanti kamu berbagi fokus dia. Boleh. Okey. Kemudian, bagaimana cara memilih isu yang benar-benar sesuai dijadikan kajian tindakan dalam subjek pendidikan moral, khususnya melibatkan perubahan tingkah laku dan penghayatan nilai murid? Saya sudah jawab tadi ini. Okey. Sudah jawab tadi. Ciri dia, kalau misalnya dia tingkah laku, tingkah laku yang macam mana? Okey, kemudian penghayatan nilai yang macam mana maksud dia? Adakah 18 nilai universal itu, keseluruhan nilai itu terlibat atau ada nilai-nilai tertentu yang tidak dihayati oleh pelajar? Apa dia punya indikator yang pelajar itu malah tidak dapat menghayati benda tu? Okey, itu kena perincian di sini. Ini umum ni. Boleh saja. Jadi dia tadi itulah, kena yang itu malar dia tidak kuasai, tingkah laku dia malar melawan guru. Oh, puai-puai dia, ustaz-ustaz dia, pergi ziarah kasih dia pun lagi dia menentang. Kena itu baru kita boleh cakap sesuai lah isu tu untuk dibuat kajian digunakan. Begitu. Okey? Bolehkah? Atau ada maksud lain ini yang ada, cikgu ni ada di sini? Moral tiada sini? Ada wakilnya? Sulinda. Oh, ada. Okey, ada, ya. Barangkali lebih kurang begitulah maksudnya, kan. So, ini boleh saja, cuma kenal pasti yang statement yang malar. Okey. Apakah kaedah paling mudah dan praktikal untuk guru mengumpul data semasa PDPC tanpa menambah beban kerja, tetapi masih menunjukkan keberkesanan kajian tindakan? Okey, kita cakap ni kaedah mengumpul data semasa PDPC. Baik. Kaedah mengumpul data ini sebenarnya bergantung kepada apa yang kita mau kaji itu, apa isu yang kita mau kasih selesai. Ada pengumpulan data melalui pemerhatian saja. Contoh, budak tu selalu tidur kan, tidur dalam kelas. So, kita punya pengumpulan data satu tu pemerhatian kita. Dalam seminggu tu berapa kekerapan dia tertidur? Okey, itu tidak kasih beban kita kan? Mata saja bah tengok. Kan? Masa PDPC. Kemudian, pengumpulan data juga boleh berlaku secara lisan. Boleh saja secara lisan. Okey. Kemudian pengumpulan data juga paling mudah kalau dalam PDPC itulah lisan dengan pemerhatian. Jadi bila ada temu bual dengan pelajar itu, kemudian ditambah lagi dengan pemerhatian kita, baru tangan kita turun untuk dokumentasikan. Tidak membebankan itu kan? Kasih beban kita aja ni. Saya fikir tidak itu membebankan yang begitu punya kalau dalam PDPC lah. Okey. Macam juga kita laksana itu PBD bah. PBD ada berapa kaedah? Ada berapa kaedah? Satu, lisan, bertulis, lagi satu, pemerhatian. Begitu juga dengan pengumpulan data. Boleh saja guna itu, kaedah itu. Kenapa kamu berfikir tinggi-tinggi aras? Macam seorang penyelidik pula. Buat PhD kah, buat master kah, buat apa-apa. Tak payah. Dia untuk kita punya diri sendiri. Macam itu. Okey. Macam juga setiap bulan kita berhasrat untuk saving, kan? Tapi setiap bulan pakai saja, tiada saving ni. Oi, kita pun mula reflect diri kita. Di mana bocor saya punya duit sampai tiada saving? Lebih kurang begitu bah kajian tindakan. Susah tu itu begitu. Berfikir tentang diri sendiri saja bah. Gitu. Okey. Baik, sebelum saya berakhir, sebelum saya akhir, saya mau bercerita satu benda. Okey, ini betul-betul berlaku dalam diri saya. Tapi ada kajian dengan kajian tindakan. Macam mana ARM itu, macam mana model ARM itu saya terfikir. Okey. Ada yang sudah dengar dan kita anggap saja sebagai ulang kaji lah. Bila saya tengok manual panduan melaksana kajian tindakan oleh KPRD ataupun Penggubal Dasar Pendidikan, KPM, Kementerian Pendidikan Malaysia, yang diedarkan ke sekolah, dia punya jumlah muka surat ialah 160 muka surat. Kau mau suruh guru mau baca itu manual 160 muka surat. Saya berfikir, macam manalah cikgu ada masa mau baca ini, manual ini. Dan pada masa yang sama, KPM suruh kita buat kajian tindakan. Suruh kita budayakan kajian tindakan itu untuk didokumentasikan. Jadi saya berfikir, macam mana saya boleh membantu warga pendidikan di daerah Keningau supaya calik dengan kajian tindakan. Itulah bermula saya punya pemikiran 2018. Saya punya pemikiran. Sebab mungkin saya ada lagi terjangkit macam mana saya sengsara buat saya punya. Bukan saya encourage lah. Bukan saya tidak suruh kamu sampai menjelajah sampai ke peringkat PhD kan, kata ni. Tidak, tapi saya mau bagi tahu saja macam mana saya terdera dari segi pemikiran itu kan sampai terhasil satu model saya sendiri macam mana kasih tingkat prestasi organisasi melalui tiga variable yang saya buat itu. Jadi masih lagi saya terbawa-bawa itu sehingga saya berfikir macam mana mau kasih ringkas itu manual kajian tindakan daripada 160 muka surat itu kepada satu model yang paling mudah. Dan berdasarkan pemikiran itu, saya buat kajian tindakan, saya buat pembacaan, dan saya wujudkan satu model daripada 160 muka surat kepada 17. 17 sahaja. Itulah model saya, model PHM. Saya akan kongsi selepas terpenuh yang tadi itu, tiga I itu sahaja. Okey, baik. Saya mau berakhir di sini sudah ini. Kita mau stop sudah di sini. Kalau ada persoalan selain daripada itu, mungkin satu dua begitu, ataupun cukup itu dulu. Cukup itu dulu lah kan, Jubi? Cukup itu dulu lah kan? Ada ilmu juga kan dapat hari ini? Itu tiga I bah kan? Okey, fokus itu tiga I saja dulu ah. Isu, apa intervensi dan apa implikasi dia. Itu saja dulu. Buat secara yang tulisan yang kamu saja paham pun tidak apa. Saya boleh saja terima. Okey? Jadi nanti begini Cikgu Hera, supaya, sebab hasrat kita ialah di akhir, hujung tahun ini nanti, sebelum berhujungnya, sebelum selesai ini 2026 ini, kita ada satu hasil kompilasi kajian tindakan yang dihasilkan oleh warga pendidikan di sini sendiri. Kita mau capai itu. Kita mau capai itu untuk kebaikan di sini juga, untuk warga SFX juga. So, Cikgu Hera buat satu, apa tu, timeline. Bila kita boleh berjumpa untuk saya mau tengok apa progres 3I itu. Okey. Tidak perlu yang canggih-canggih. Yang kamu rasa buruk pun, tapi memang itulah isu yang kamu hadapi di dalam kelas. Angkat itu sebagai benda yang perlu dikaji. Okey? Kalau pelajar kamu suka pergi sekolah, tapi 11 pakaian saja, satu lagi dia tidak mau pakai, pun boleh jadi isu. Kaji, kenapa itu pelajar tu begitu? Begitu. Okey? Nda tahu ada kan? Macam saya kan, saya suka betul tengok orang panjang rambut. Nah, jadi saya cuba kasih panjang rambut, biarpun rambut saya nipis. Tapi senang bagi saya memelihara. Saya kaji lah, kenapa orang suka? Kenapa saya suka ni panjang rambut? Saya suka. Ada dia punya justifikasi. Macam tu juga dalam isu PDP. Okey, jadi saya serah sama Cikgu Hira berbincang dengan pihak pentadbir nanti, timeline kamu, berapa tempoh yang diberikan kepada guru-guru ini untuk kita isi itu tiga itu saja, 3I itu saja. Boleh juga kamu intai cikgu ataupun pengetua cemerlang, Jackson Siga. Jackson Siga, kamu type saja Jackson Siga, 3I. Ada tu dia bagi panduan. Okey. Ataupun nanti saya bagi link lah. Saya bagi link dengan kamu supaya boleh intai apa yang dia sudah inisiatifkan. Tapi saya mau bagi tahu, template 3I itu sahaja yang perlu buat masa ini. So, nanti kita buat perjumpaan. Masa itu nanti bukan saya yang bercakap, tapi kamu yang bercakap. Okey? Boleh buat kerjasama macam Ustazah cakap tadi kan? Kalau Ustazah kan, boleh berkolaborasi dengan kawan, mungkin, tapi jangan lebih tiga orang lah, paling cantik dua orang. Dengan ciri ajar kelas yang sama, ajar subjek yang sama. Begitu. Boleh. Okey. Jadi, terima kasih sekali lagi dengan ruang dan peluang untuk berkomunikasi berkaitan dengan kajian tindakan. Saya suka ini kajian tindakan ini. Satu lagi saya suka inovasi. Memang saya suka. Okey. Jadi, saya sudahi petang ini. Banyak-banyak terima kasih dengan ruang ini. Apa yang baik itu semuanya berasal dari kita punya pencipta. Yang kurang itu berasal dari saya. Disebabkan oleh saya sendiri, kita menambah baik dari masa ke semasa. So, saya kembalikan. Okey, saya ambil ruang sedikit ya. So, bila saya mendengar celoteh doktor ni, teringat pula saya punya perjalanan dalam separuh ambil PhD, ya, tapi sampai di data saja, doktor. Saya surrender cari data. Baik. So, apa yang saya nampak, apa yang kita nampak ini, kita dipermudahkan. Dan thank you very much, doktor, sebab saya nampak banyak siri kita akan berjumpa. Banyak siri.